Itan taadaan supapaka nagkukurangan sapay kumang tamapunas guram kaniya among adake nagbasulak ken ka naunday tawen nagpukawa dita den na itan taadaan supapaka nagkurkurangan sapay tamapunas guram kanya among adake nagbasulag ken ka naunday tawen nagpukawak dita den na di karik ken ka jak na tumpalidan ano gutek nayaw awan daytoy rikna isu asaan na sikat nang punot kawaken ka ngempat chen na kuman nga ay ayaten ka among kadake nagbasulag ken ka naunday tawen nagpukawak dita den na di karik ken ka jak na tumpalidan hanugutek nayaw awan daytoy rikna isu asaan ang sikat nang punot kawaken ka ngempat chen na kuman nga ay ayaten ka di karik ken ka jak na tumpalidan ano gutek nayaw awan daytoy rikna isu asaan na sikat nang punot kawaken ka ngempat chen na kumak nga ay ayaten ka ngempat chen na kumak nga ay ayaten ka